Syalom ras mejuah-juah man bandu perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen GBKP Runggun Bahorok, i bas bahan PJJ-nta tanggal 3 seh 9 Mei 2020, Kata Dibata ibuat i bas padan si ndekah, i bas Kitab Masmur bindu 92 ayat 1 seh 5, ogeken kami man banta kerina bagenda nina. Judul perikopna ende-enden pujin. Ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man bandu, janah rende muji Kam. O Dibata si meganjangna, meritaken keleng atendu erpagi-pagi dingen pertetapndu tupung berngi, janah ngkuit gitar si 10 tinali rikut ras gambus ras kulcapi. Sebab perbahanenndu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenndu aku rende alu meriah. Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda e me minggu Kantate, si ertina rende alu mehuli i gereja. Janah temanta si seh man banta emkap rende meritaken keleng ate Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, ngerana kerna rende, rende tentuna kita kerina pernah rende. Ntah ras-ras, ntah sekalak-sekalak. Ntah rende i bas acara resmi, ntah acara si la resmi, misalken i rumah, kamar mandi, i juma, i dalan, ras si debanna. Jadi penungkunen engkai maka manusia meriah akapna rende? Engkai maka manusia usur rende? Jawabenna emkap, erkiteken arah rende kita banci nuriken ntah pe meritaken pengalamen geluhta, si sanga sinanami, si sanga sigejapken, e banci situriken arah rende. E makana arah rende banci situriken pengalamen geluh si la mehuli. Kesedihan, kegogohen ate, e makana arah rende pe banci ka janah rende tangis teriluh ka kita. Janah rende pe banci ka jadi alatta nuriken pengalamen geluhta si seh mehulina. E makana banci jadi janah rende pe janah cirem-cirem janah tawa-tawa ka kita. Jadi, ngatakenca rende, e biasa silakoken bas kegeluhenta. Janah pe perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kekristenan, rende muji Tuhan e me unsur si penting i bas kebaktin. Adi siperdiateken, biasa adi kita erkebaktin, la sada lagu nca sipake guna muji Tuhan. Mungkin ntah telu, empat, lima, enem lagu. Rende muji Tuhan e jadi kebiasaan perpulungen mulai jaman padan si ndekah, seh padan si mbaru, bage pe seh i bas perpulungen Tuhan jaman genduari. Tapi si tuhuna adi sipergermetken, melala si menganggap remeh arti rende muji Tuhan. Enda banci teridah arah sikap ras reaksi si rende sanga muji Tuhan i bas kebaktin. Lit si muji Tuhan alu asal-asalen, lit si muji Tuhan setengah hati, lit si muji Tuhan la semangat. Lit ka muji Tuhan alu mekarus. Arah Kata Dibata si oge kita i bas Masmur 92, enda me ende-enden pujin pemasmur, ende-enden keriahen ukur, i ja keriahen ukurna isehkenna arah ende-enden. Janah pe, adi siperdiateken, Masmur enda tupung usur siendeken tupung wari Sabat. Masmur enda iendeken sebagai respon kalak Israel si paksa si e enggo ngenanami kekelengen Tuhan man bana. Uga kalak Israel nggejapken maka i bas pembuangen Dibata si bebasken ia, janah Dibata si mulahi ia bas perbudaken nari, si naruhken ia seh ku taneh Kanaan. Masmur 92 e la terjeng rende, tapi pe ersaksi kerna perbahanen Dibata si igejapkenna. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi siperdiateken, i bas ayat 2 ras 3, ogeken kami mulihi man banta. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man bandu janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Meritaken keleng atendu erpagi-pagi dingen pertetapndu tupung berngi. I bas enda sinen ertina, mulai matawari pultak seh sundut, mulai mengawali aktivitas seh ndungi aktivitasta, arus kita tetap ngataken bujur man Tuhan. I bas setiap waktu dan kesempatan tetap ngataken bujur man Tuhan. E maka la lit waktu la banci kita muji Tuhan. La lit alasan kita la rende man Dibata erkiteken situasi. E maka bas situasi genduari virus corona, adi gelgel kita kebaktin ras-ras, PJJ ras-ras, i bas situasi si genduari, kita dianjurkan beribadah di rumah masing-masing. E la jadi alasen man banta lanai erkebaktin. E la jadi alasen man banta lanai kita rende muji Tuhan. Sebab seh genduari pe keleng ate Tuhan tetap sigejapken. E makana perpulungen si kelengi Tuhan, yakinlah kita, janah tetap kita ernalem man Dibata. Dibata banci mereken dalan pulah bas kerina situasi kegeluhenta. Dibata pasti ngasup nampati kita i bas kerina persoalen kegeluhenta. E maka bas lit persoalen pe, kita pasti tetap ngasup ngataken bujur. Rende man Tuhan, adi sigejapken kuasa Dibata si pasti ngasup nampati kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sinehen i bas ayat 4, janah engkuit gitar si 10 tinali rikut ras gambus ras kulcabu. I jenda pemasmur rende muji Tuhan alu make alat musik si lit paksa si e. Alat musik e ipergunaken guna muji Tuhan. Enda jadi sada penjemba ka man banta. Mari siperbaiki kembali uga kita rende man Dibata. Adi lit kin alat musik, lit si beluh mainken alat musik e, mari sipakeken ka muji Dibata. Sebab mekatep, lit si beluh main musik, lit alat musik, adi rende i bas acara-acara dunia, rende i bas acara-acara keluarga, nggit ia ermain musik. Tapi ketika dianjurkan, ipindoken ermain musik rende ku gereja, e jadi sada hal si mberat man bana. Adi bas acara-acara keluarga, acara-acara kerja-kerja, beluh ia rende. Tapi adi pindoken jadi song leader bas gereja, seribu sada alasan iberekenna. Kai situhuna alasan kita la muji rende mereken dirinta guna ipake mberitaken Kata Dibata e? E maka perpulungen si kelengi Tuhan, i bas situasita genduari kita erkebaktin i rumah pe, adi lit si beluh main musik, lit ka alat musikna, pake e guna muji muliaken gelar Dibata. Pakeken e guna nampati kita rende. Sebab berbeda rasa ketika bernyanyi tanpa musik dan dengan musik. Bernyanyi dengan musik banci nampati kita. Banci e erbanca kita semakin menyelami lagu yang kita nyanyikan. Janah perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ayat 5, mari ka siperdeteken. Sebab perbahanenndu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenndu aku rende alu meriah. Pemasmur nuriken alasenna rende ngataken bujur man Tuhan, emkap erkiteken perbahanen Tuhan, maka ia rende ngataken bujur man Tuhan pagi-pagi nari seh berngi. Perbahanen Tuhan si uga igejapken pemasmur. Adi sinehen i bas ayat 6 seh 12, enda me keleng ate Tuhan si erbanca ia megegeh ras mereken kemenangen. Igejapkenna e, e maka ia ngasup rende man Tuhan pagi-pagi nari seh berngi. Labo ngatakenca rende la erdahin, tapi bas setiap sisi kegeluhenta lit sebuah pujian, lit sebuah ungkapan syukurta man Dibata. I bas ayat 10 seh 11, enda iogeken kami bas bahasa Indonesia lebih jelas ia. Tapi Engkau meninggikan tandukku seperti tanduk banteng, dan menuanginya dengan minyak baru, sementara musuh-musuhnya yang awalnya bertunas dan berkembang, pada akhirnya dia melihat semuanya menuju kepada kepunahan dan kebinasaan. Perpulungen si kelengi Tuhan, meninggikan tanduk dan mengurapi, meminyaki pemasmur, ertina memberikan keberanian. Pemasmur ngejapken Dibata si mereken ia keberanian, memperlengkapi, mempersenjatai, memberikan kekuatan dan kuasa dalam menghadapi musuh, sehingga ia tidak mengalami kegentaran dan ketakutan, karena Tuhan yang menolong dia. E erbanca pemasmur ngasup rende katawari paksa pe. Perpulungen si kelengi Tuhan, la kin kita pe bagi pemasmur nge sigejapken? La kin kita pe sigejapken genduari pe erkiteken Dibata nge maka ngasup kita bagenda? La kin kita enggo ngejapken maka erkiteken Dibata nge maka ngasup kita ndatken kai si datken kita genduari? La kin kita ngejapken maka erkiteken kita iperlengkapi Dibata, ibereken gegeh, maka kita tetap ngasup bertahan i bas kerina perbeben kegeluhen si enggo sialaken? Engkai maka kita la ngasup tetap rende muji, muliaken Dibata ras bersyukur man Dibata bagi pemasmur? Perpulungen si kelengi Tuhan, rende muji Tuhan alu meriah ukur sebagai bentuk pengataken bujur i bas kegeluhenta. kataken bujur salah sada bentukna emkap rende muji Tuhan. Lit denga bentuk si deban si banci silakoken. Subuk arah persembahen, arah cara kegeluhenta, arah kita nampati kalak ka, e salah satu ungkapan syukur kita erkiteken kita leben isampati Dibata. I bas Masmur enda seh buena ende-enden Daud. Kitab Masmur, adi sinen kari kitab Masmur enda, sebagian besar emkap ende-enden Daud. Ende-enden Daud e emkap ende-endenna tupung ia lit i bas kesenangen, muji-muji Tuhan. Ntah pe tupung ia lit bas susah, iayak-ayak, iancam guna ibunuh, e ende-enden ipujikenna tetap man Tuhan. Adi kita, paksa katawari nge kita rende muji Tuhan? Apakah usuren kita muji Tuhan adi bas meriah ukur? Atau usuren kita muji Tuhan bas kesusahen? Ntah katawari pe kita labo rende muji Tuhan? Atau katawari pe kita muji Tuhan? Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda minggu Kantate, uga kita rende muji Dibata alu mehuli. Kita pe banci nginget-nginget uga kita rende kidekah enda. Subuk bas gereja, PJJ, PA, ntah pe nehken puji-pujin kor, vokal grup, ntah pe i bas kita rende sekalak i rumahta masing-masing. Enda banci sinen, arah uga ka kita ngenen kerinana puji-pujin si lit i bas gerejanta. Misalken, tupung lit vokal grup, kor, tupung i bas kebaktin, bagi uga kita enggo ijadwalken, tiap-tiap sektor nehken puji-pujin, tiap-tiap kategorial nehken puji-pujin, atau pe tupung lit puji-pujin i bas lit pasu-pasu, uga kam ngidah kerina ende-enden pujin si iendeken e. Tentuna mejile me bage, tapi mekatep ka ende-enden pujin si iendeken e mekarus. Erkiteken mekatep la lit persiapen, la lit latihen. Mon jumpa-jumpa je, rende kita, "Oi, otah, laporken." La lit persiapen. Termasuk ka i bas PJJ, i bas pekan-pekan, i bas kebaktin-kebaktin, banci jadi pe la ka lit persiapen. Banci jadi ende-enden e je kebaktin, je ka maka endeken, la lit persiapen. Aturna da kam. Ope denga benaken PJJ, ope denga benaken kebaktinta, ope denga benaken pekan-pekanta, sipelajari lebe lagu-laguna. Iya. Janah pe, i bas si enda, i bas kebaktin-kebaktin pe alangkah bagusnya ketika pemusik, song leader latihan. I bas erbahan kebaktin-kebaktin, segelah alu bage kebaktin e banci erdalan alu mehuli. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas wari enda persinget mulihi man banta. Mari kita setiap melakukan kebaktian, khususna i bas hal rende, persiapkan dengan baik. I bas kebaktinta, i bas kebaktin minggu rumah masing-masing, perpulungen jabu-jabu rumah masing-masing, mari sinen lebe ende-endenna kerinana. Persiapken lebe, adi lit si la sieteh, sipelajari lebe. Adi kin lenga ngasup kita mpelajarisa, mari siganti lebe alu ende-enden si banci siendeken ras-ras. Segelahna kebaktinta la kesanna mekarus, janah tupung kita ngendeken ende-enden e, banci sihayati ende-enden e. Banci sitetken makna dari setiap ende-enden si endeken kita. Janah tupung kita rende e, rendelah alu mehuli, seh maka kalak si ndengkehken ende-endenta pe, e jadi sebuah kesaksian man bana, seh maka ende-endenta la erguna man banta ngenca, tapi jadi kesaksian man kalak si deban. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari kita tetap bersyukur man Tuhan. Rende man Tuhan katawari paksa pe, ngataken bujur man Tuhan erpagi-pagi nari seh berngi. Setiap saat tetap muji Tuhan, ngataken bujur man Tuhan. Sebari bahan PJJ-nta bas minggu enda, Tuhan si masu-masu kita kerina, tetap jaga kesehatenta, janah selamat bertemu kembali dalam PJJ kita di minggu yang akan datang. Terpuji Tuhan, Tuhan si masu-masu kita kerina.